ai lấy na ye kamu kri ai ni ti yo sumu bai ke ye ango thuyau nei mani ti khu ha wan so mo thu khao ha le pa mi la ma hi tung ko Maya thao maya ma bay zonom angori ha Sinai ha thai dustur dekhe kamu kre ang tong zapo ai ni raja Kristo Jesu no Katui mo bay chumari mai ha Onso mo tu khao ha le Pamila ma ang hi tung ko Bimaya thao maya ma bay Zonom ang ngori ha Ye ang les nu the ai ni pap no sa pai maya zo to bru rao si pai tong za pho nung le sia de ke se tong o wan so mo tu khao ha de pa mi la ma ang hi tung ko Maya thao maya ma bay zonom angori ha Ojin dio nong kre nong ke Oso mai diao nai ma si Wai so mo bai ki ang le a chai ta ang po mai vi ha Wai so mo tu khao ha le pa mi la ma ang hi tung ko Bimaya thao maya ma bai zonom ang ngori ha So mo tu khao ha le pa mi la ma ang hi tung ko Bimaya thao maya ma bay zonom ang